Hvað segir þú? Ég komið í leitirnar sko. Já. Ég komið í leitirnar. Já, komið í leitirnar. Já, hérna, ég ætla að fá eina lit þessa laglögu, þú skilur. Þessa litla laglögu? Já. Þeir eru afmæli í dag. Nei, við veit afmæli í dag. Lengi ég eftir þess og maður blöð. Það er þessi ljósari maður. Þessi ljósari? Það er þetta maður. Nú, myndur ekki eftir svo, já, það er þessi. Þessi maður? Nei, ekki myndur á maður. Ekki, nei. Nei. Nei, minn. Já. Já, þú, já, ég hef það eftir maður betur. Allt þá? Já. Þetta er þú ekki til. Nei, sinni. Hæ. Þetta er því. Ég er það. Hæ, hann er hlæður hérna, hæ. Sleppur því þessi. Nei, það. Ég þessi hann í öruglega, hættu. Hættu hann? Hæ? Já, hann er þessi, ég hættu hann í öruglega. Nei, hættu það. Hættu ekki. Er það ekki eftir? Hæ? Hann er eftir hennar ekki? Er það? Já, þá tekur rælir á hannu, sko. Það er þetta að hann fyrir fyrir þau. Þetta er ekki gefið sín. Hversu? Þú er ekki gefið sín. Hefðu, við erum bara að gefa þér eitt vel eða í tilöndin þess að við búið að fyrir Bara gefa þér pela þetta starfnæður þetta í tilhæðum þess að við erum að fyrtja þér. Í keið hérna. Að því að við erum að fyrtja mánu á því? Já, það er ástarfættir. Er það ekki? Við erum ástarfættir. Einmitt. Já, einmitt. En þú ert ekki að tala með þetta? Já, sínt hefur það. Nei, að það er að finna að mynda það sem að sá hefurlega núna. Er það ekki? Já, við erum, já, það er að mynda það. Gangi drátt í hægfæði vinni. Ja, sem við leys. Takk að hefði því. Emmið. Emmið. Ja. Emmið. Já, já. Er það ekki? Jú, jú. Já, við. Jú, jú. Emmið. Emmið. Já, já, kemur þetta hefði þetta hefði. Emmið. Emmið. Kemur þetta. Við sá allar að kvikmyndan maður. Ha? Ég ætti að það er feiminn. Hættu við það, nei, það? Já, það líka við. Nei. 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 Er það ekki? Einmitt. Einmitt. Ég er þessi. Er það ekki alltaf? Já, já, ægulega. Einmitt. Einmitt.